Ovo je 6. epizoda serije Udala sam se za Maharadžu Rubija iz Indije i da biste pratili priču i razumeli o čemu se radi, da ja ne bih ponavljala, vi najbolje da pogledate prethodne epizode jer bit će vam sve jasno, priča je totalno povezana i ide od početka kako sam ja Rubija upoznala, kako smo se venčali u Londonu i kako smo sada otišli da živimo, u stvari da se venčamo u Indiji, da živimo jedan određeni period, kratko vreme, ali da se venčamo po indijskim običajima. I link će biti ispod ovog videa i svaka epizoda ima broj koja je po redu epizoda, znači prva epizoda ja sam napisala u naslovu, znači svaku epizodu imate obeleženu koja je po redu da biste pratili dešavanja i da biste razumeli na kraju o čemu se radi. Tako da mi smo otišli u Indiju da se venčamo po njihovim običajima i da upoznam njegove roditelje, to je bilo u prethodnoj epizodi i tako došao je i dan venčanja našeg i mene su probudili u 3 sata ujutru da bi me spremili i obukli i kanom iscrtali ruke, skroz, potpuno, nokte, sve po njihovim običajima su me spremili. Imala sam haljinu koja je bila za tu priliku jer prvi dan našeg venčanja je trebao da se održi u njihovoj crkvi, ali u stvari nije crkva, nego je to njihovo religiozno obeležje, jedna zgrada u kojoj smo mi trebali da se venčamo po religioznim njihovim običajima. To je bio prvi dan venčanja i znači već u 8 sati su me izveli iz te palate u kojoj sam bila smeštena i znate šta, to je toliko dugo trajalo šetnja, mi smo non stop šetali, bubnjevi su se non stop čuli, ispred nas, iza nas, mi smo hodali. Ja nisam bila sa Rubijem, ali sa mnom je bilo puno ljudi, puno žena, puno dece, svi su trčali u krug, ali sam ja očekivala da će Rubi da me sačeka u crkvi. Međutim, otprilike negde do 1 sat je trajala ta šetnja. To nije bilo tako daleko od palate, ali u međuvremenu su se na putu dešavale razne stvari, kao razne muzičke predstave, razne igre njihove i tako. To je trajalo i to je, mogu da vam kažem, bilo jako iscrpljujuće. Ja sam već bila umorna kada smo stigli i kada sam došla u crkvu videla sam Rubija, obukao se tako lepo, u belo se on obukao, skroz njihovo, verovatno je to njihov običaj, obukao se u belo i čekao me je u crkvi. I tako smo se tu svi okupili i oni su naravno na indijskom pričali, ja to ništa nisam razumela naravno, ali nije ni važno, svi su se okupili tu su bili njegovi roditelji i tako, možda su tu bile i njegove 8 žene, ja ne znam da li ih je bilo, možda su bila tu i njegova deca, ali ja njih nisam poznavala, tako da nisam znala da li su bili. Ja iskreno da vam kažem, pretpostavljam da su njegovih 8 žena bile tu u crkvi, međutim, verovatno je i njima zabranjeno da se vide sa mnom, da pričaju sa mnom, da se upoznaju sa mnom, kao što i meni bilo to zabranjeno totalno, da ja vidim njih, upoznam njih i tako. Tako da je to. Meni je Rubi dao Burmu, i ono što je meni tada tog trenutka nešto bilo malo nejasno je to da kada sam ja njemu trebala da stavim Burmu, on je imao drugačiji prsten nego prsten koji je nosio sve vreme. Imao je obično, uvek je nosio jedan isti ogroman prsten sa crvenim kamenom, ali ogromnim crvenim kamenom, i to je tako bio ono prepoznatljiv, veliki, pretpostavljam da je napravljen samo za njega. Međutim, sada sam videla da Rubi je imao drugačiji prsten sa plavim kamenom, znate. I znate što još nisam primetila? Nisam, kada sam ga gledala u oči, nisam videla onu ljubav koju sam videla obično. Znate, pa sam mislila možda i on umoran, možda i on, eto, prosto venčanje, eto, tako se osjeća i tako. To nisam. Mislim, sve ovo je vrlo vezano za 3. epizodu o čoveku koga su uneli u stolici, ali o tome u nekim narednim epizodama. Međutim, to je ono, samo da vam napomenem, što se tog trenutka meni je malo palo to za oči, inače ništa drugo. I eto, venčanje se tu završilo, onda smo nas dvoje zajedno, uzeo me za ruku, izašli smo iz crkve i sad ponovo na neku šetnju, ponovo na nešto, do reke smo onda otišli, onda smo svi morali da uđemo u reku bosi. Znate, ja sam imala dugačku haljinu, sam morala da podinem, međutim tu smo se svi nakvasili i tako, to je bilo jako interesantno. Sutra dan... ali legli smo te noći mnogo kasno, jer trebalo je kao da bude večera, ja sam već bila mrtva umorna i bilo je negdje 3 sata noću kada smo mi kao otišli da spavamo. Opet su oni mene probudili mnogo rano da bi me opet spremali za drugi dan venčanja i opet su me spremali, oblačili, a ja već živa sam spavala, mislim nisam spavala ni 2 sata kada su me ponovo probudili da me oblače. I sutra dan vidim ja 2 konja ispred zgrade čekaju i ispred naše palate i mnogo su mi tada drugog dana zlata stavili. Znate, tu su bile tolike neke ogrlice, narukvice, ne znam, toliko toga da ja ne mogu da vam opišem. I mi smo, znači tu je bio sada i Rubi, on se popeo na jednom konju, ja sam na drugom konju, nikad u životu jahala konja nisam, ali jedan čovek je vodio konja, razumete, pa pretpostavljam konji su bili, nisam se ni plašila i kako sam bila neispavana i već umorna od prethodnog dana, ja jednostavno nisam ni razmišljala o nekom strahu, da li znam da jašem ili ne. I tako smo otišli, znači drugi dan, venčanje, treći dan smo išli na slonovima, smo se vozili, znači vozili su na slonovi i tako. Onda je uveče bila velika trećeg dana ceremonija, kao hrana u nekom restoranu, u njihovom tipičnom, na otvorenom, znate, bilo je jako toplo. Znači, nespavanje 3 dana, nisam ništa jela 3 dana, čak ni vodu nismo pili dok smo tu hodali, šetali, igre na sve strane, muzika na sve strane, bubnjevi na sve strane, sve živo, znači, totalno iscrpljenost. I, znate šta, nešto sam primetila da se Rubi nekako hladno ponašao prema meni, ali opet sam pomislila možda je, eto, umoran i tako. Tako da, na toj ceremoniji uveče Rubi je ustao i rekao da mi je poklonio ostrvo, jedno indijsko koje je u njegovom vlasništvu i od sada je to moje ostrvo. Ja sam se baš iznenadila, pravo da vam kažem, mislim ostrvo. To nije mi palo na pamet da neko može nekom da pokloni ostrvo, jel? To je za mene bila misaona imenica, mislim. To je on rekao, poklanja mi ostrvo, a onda je njegova majka poklonila mi ne znam koliko zlata, dijamanata, dukata, znate, sve ovako povezani dukati i tako. Mislim, ne mogu da vam opišem koje je to zlato bilo, koliko kilograma, pojma nemam. I njegov otac je ustao i rekao da mi je poklonio 2 slona. I tako, onda su drugi nešto darivali, to je negde nošeno, pojma nemam gde, ali eto, ja sam eto dobila to što sam dobila. I opet smo mnogo kasno otišli na spavanje. Međutim, mene su smestili u jednu sobu u kojoj Rubi uopšte nije došao, razumete? Međutim, kako sam ja bila umorna, ja sam zaspala istog trenutka. Mislim, ja sam bila već, znate ono, totalno iscrpljena, kao da sam se onesvestila u tom krevetu i zaspala sam, više mi ništa nije bilo bitno, ni gde je on, ni gde je ko, ni gde su slonovi, ni gde su konji, ništa, sve mi nije bilo bitno, samo da spavam, a gladna sam isto bila, ali opet samo da spavam, to mi je bilo bitno. I tako sam ja zaspala i ne znam ja koliko sam ja spavala, uopšte pojma nemam, da li sam spavala 10 sati, 12 sati, 2 dana ili koliko, uglavnom. Kada sam se ja probudila, probudim se ja, vidim ja soba drugačija nego kao kada sam ja ušla u tu sobu. Potpuno drugačije, drugačiji krevet. Jeste veliki krevet, jeste sve, ali nema onog raskuša u kome sam ja bila. Znači, znate, oni su imali sve tepihe neke na zidovima i tako, slike od ulja i, mislim, ogromno bogatstvo, znate, gde god pogledate, tapiserije i tako. Ovo je soba bila obična, ali isto velika i ja polako izađem iz te sobe i krenem stepenicama da silazim dole, vidim da je to potpuno nova kuća, mislim kako sam ja dospela u ovu kuću, i pogledam na papiriću koji je napisan, stajao na nekoj vitrinici pored mojih vrata, pored tu, odmah stepenice silaze se dole, ali tu je jedna vitrinica bila, i piše dobrodošla na svoje ostrvo, mislim, na koje ostrvo sam ja dobrodošla. Ja sam se šokirala, verujte mi, u stomaku sam osetila hladnoću, ja sam počela da se tresem, počela sam da trčim stepenicama dole i mislim, gde su mi deca, razumete, gde sam se ja to našla, kome je doveo na ostrvo i kako sam ja uopšte došla ovde i koliko sam ja dugo spavala i šta se uopšte sa mnom dešavalo, da li sam ja pod nekom magijom ili sam, šta se dešava sa mnom. I nigde nikog nije bilo u kući, nigde nikog nije bilo. Ja sam zvala Ruby, zvala sam na sav glas, jer prosto on jedino mogao da me razume. Svi ostali govore indijski, niko me ne bi razumeo. Zvala sam ga Niko, izađem ispred kuće, sva vrata su bila otvorena, izađem ja ispred i vidim neka žena, stara žena, neka obično obučena, neka kao siromašna žena, kao ona nešto kao nekom metlom od nekog pruća, kao nešto čisti, neko lišće, razumete? I ja priđem i zovem je, međutim ona ne obraća pažnju, kao da je gluva, u stvari, verovatno me nije ni razumela. Ja njoj priđem i uhvatim je za ruku i ja nju pitam, ko ste vi? Pitam je, gde je Ruby? I ona uopšte gleda u mene i uopšte okrenu glavu na drugu stranu, kao da me nije čula. Ja sam se tek onda... Znate, skamenila sam se tek onda, me uhvatio strah još više, jer vidite, ova žena, samo je ona tu, koliko vidim, a neće sa mnom ni da priča. Ja počela sam da trčim oko kuće, to je bila ogromna palata, stvarno na tom ostrvu, jer jeste stvarno bilo ostrvo, kako sam ja došla tu, ja uopšte ne znam. I kada sam ja došla tu i koliko sam ja dugo spavala i da li su me oni uopšte uspavali ili sam ja stvarno spavala, mislim, kako sam ja dospela na to ostrvo. Skroz sam trčala u krug oko te palate i žive duše nije bilo. Samo ova žena, kada je videla da se ja udaljavam od palate, je potrčala za mnom, uhvatila me za ruku i vratila unutra. Ja sam onda razmišljala da je možda opasno da se udaljavam, razumete, ako je ostrvo, onda je možda pusto ostrvo, onda možda ima zmija, možda ima svega, razumete. Ja sam, ljudi, bila totalno skamenjena, ja ne mogu da vam opišem, mislim, moje srce je htelo da izludi. Ja, kada sam ušla ponovo u kuću, počela sam da tražim telefon, razumete, i sve, međutim, telefona nije bilo, a ni struje nije bilo. A nikog nije bilo, sem te žene od koje je čovjek da se uplaši, a ne da očekuje pomoć. Ja vam ne mogu da opišem tu užas koju sam ja osjetila tada. Ja ne mogu da vam opišem. Ja prosto samo sam se bacila na krevet i počela da plačem, i da jecam, jer jednostavno sam ja bila bespomoćna. Nema telefona, nema ljudi, ako je ostrvo, onda ne mogu ni da odem odatle, razumete? Trčala sam da tražim neku još poruku, da li negde ima, ili da pronađem nešto, da mogu... Jednostavno sam pokušavala da se snađem, da nešto uradim. Međutim, sama nisam mogla spas da nađem iz ove kuće, a nastavak sledi u sljedećem videu.